Perú suyupi yaqa 50 mama simikunayuq kaspaqa, qhapaqsapan kayku. Ichaqa kay simikuna allin waqaychasqa, allin mast'arisqa kanankupaqqa, manaraqmi kallpachasqa kamachikuykunaqa kanraqchu. Huk p'unchaw Limapi mawk'a librukunata mashkaspa, runasimipi qillqasqa libruchayta tarikurqani. Maytaraqmi waqayusparaq kusikurqani chaychamantaqa. Chay pachamantan ima kallpacha nuqaman chayakamuwaspa astawan pin kasqaytaqa rikch'arichiwan. Runasimiraykun imaymanakunata ruwaspa puriq kani. Hinan qillqayta yachaspa software libre programakunapi, medios digitales nisqakunapipas runasimita mast'arini. Riki, runamasiykuna hinataq takiq harawiq kani. Kaqllataq runaq ñak'ariyninmantapas, willakuyninmantapas atisqayman hinan qillqarini. Runasimi kawsayninpiqa ama rimarikunanpaqpas karanpuni millay kamachikuykuna. Chay pachamantaqa yaqaraq 150 watamantañan ima chiqan qillqayninpas yuririchikun. Kashanmi runasimipi imaymana qillqasqakuna, ichaqa kikin runasimi rimaq qillqasqanqa manan sinchichu. Kanmanpuni imaymana yachachiykuna, kikin runasimi rimaqkuna qillqariyta yacharinankupaq. Runasimiqa kay mamaymanta simiqa rimarikullaqmi karqan. Qillqakunanpaqqa qallariyninqa antikunapi tiyaqkunaq iñiyninkuta tikrarunankuraykum yachachikurqan. Chaymantaqa aswanmi rimallayku simiykuta, iñiyniykupipas iñikullaykun. Ñawpaqninchiskuna saqiwasqanchistaqa antikunapi tiyaq ayllukunaqa yacharillashankuraqmi. Ichaqa kay yachaykunaqa manan kay globalización nisqallawanchu urmarunman, astawanpas icha wayralla hina rimayllapi saqaqtinchispas. Qhipa wiñaykunaman saqinanchispaqqa nuqanchis kikinchismi kay yachayninchiskunataqa qillqarinanchis. Runasimiqa hukniraqtan rimakun sapanka llaqtapiqa. Ichaqa qillqakunanpaqqa kamachikuykunaqa wakinkunallapaqmi ña kamarisqa kashan. Ichaqa hinantin runasimi rimaqkuna ch'ulla similla hina qillqakunanpaqqa manaraqmi kanraqchu. Qhawarinapaq hinaqa ñuqa hina Qusqu Qullaw runasimi rimaqqa manapaschá Lamasmanta runasimi rimaqwanqa rimayta atinmanchu. Maypin tiyasqanchista hinallataq pin kasqanchistapas chaytapunin runasimiqa qawachiwanchis. Runasimita yachasqaymantapacha ñuqapas yachachiyta munarani, chayraykun kay sumaq huñunakuytaqa ruwarqani. Ima yachaypas kikinchismanta munaqtinchismi qallarinman. Chayta yachaspa pukllarinapaq hina yachachikunataqa hatarichirani. Hinaspam bloquekunapipas, cartachakunapipas, papelógrafo nisqakunapipas sumaqta simiykutaqa llimpikunawan qillqayta qallarirqayku. Qillqaytaqa yachariyku Animación Campesina sutiyuq programapi, CBCmanta Casa Campesina wasi ukhupi. Wasinchispi hinan ima sumaq rimaypas, ñataq kuka akullikuypas, ñataq matichata upyarikuypas kay huñunakuypiqa taririkun. Hinan Qusquman hamuq runamasinchiskunapaqqa kay wasiqa yaqapaschá kikin wasinchis hinan. Nuqa munayman llaqtamasinchikkunaq killipin hayk'achus quechuata parlanchis hina, paykuna también atinkuman chayta. Munayman kay tallerkuna llaqtaypipas ancha apakunanta. Munayman hinaqa paykunapas yachaqankuman. Wayra, phuyu utaq q'inti rimaykunata qillqayta yachashaqtiykuqa takiykunata ruwariy hinamanmi qallariyku qillqaytaqa. Imayna nikun kay simi, imayna kay yachay llaqtaykipi nispa sapanka llaqtapi rimayniykuta yachayniykutapas haywarinakuyku. Sumaq yachachinakuymi karan, rimayniykumantapas yachayniykumantapas. Aswan kallpachasqan tallermantaqa llapayku lluqsiriyku. Rimaytaqa yachansa, escribiyta mana yachanchik, mana ancha librochakunata ima rantiy quechuaman chay qhawasparaq yanapayta tariantapas. Simple kay runasimi rimayninchis ña chinkapuytaña munashan, pero ñuqanchis mana chinkachinanchischu chayta. Más ñawpaqman rikch'arichinanchis kay runasimi rimayninchista. Pin kasqanchista qhipirispa purispaymi Museo del Indígena Americano nisqaman chayarispa ñawpa tayta mamanchiskunaq ruwayninkuwan tuparqani. Inka machunchiskunamanta aswan qhipamantaraq imaymanakunawanmi tuparispan yupaycharqani. Kunan pachamanta mamitanchis p'achapi sutinta qillqasqantapas waturikuni. Chaykunata qhawaspa may kallpachasqaraq kunanqa kashani. Hinallataq wichaymanta nativos americanos sutichakuq ayllu masinchiskunamanta yachaykunatapas taririllanin. Kaqllataq Sitting Bull turutiyasqa sutichakuq ankalliq escopetantapas llamirispapas yupaychani. Ñawpaqmantaraq kikin allpanchiskunapi kawsaspa mana kawsaq runata hina qhawasqa kanchis. Ashka kaspapas derechunchiskunapiqa sarunchasqaraqmi kanchis. Astawantaq mama siminchiskuna allin yupaychasqa rimarisqa qillqarisqa kayninpiqa. Ahinatan wiñarirqani mana sunquyuq llaqta ukhupi, runasimi rimasqayta p'inqakuq millakuq llaqtapi. Pin kasqanchispas mama siminchiskuna yupaychasqa kananpaqpas ñuqanchismantan allin mast'arikunanpaqqa. Hinachá kanqa lliw suyupi derechunchis allin sayanankamaqa. Hinantin llaqtakunapi sayachisun chay q'uqa rimaqkunata hamuchunku kichwa rimaqkuna parlayninchispipuni kamachikuchunku alcaldiapiña kaspapas institucionkunapiña kaspapas yachay wasikunapiña kaspapas. Manapunin runasimiqa chinkanqachu. Ichaqa qhipa wiñaqkunaman chayananpaqqa ruwarinanchismi, llank'arinanchismi chayna kananpaqqa. Sumaqta munayman kay Cusco quichuasta como recuerdo, como herencia. Nuqayku ñawpa taytakuna kapsayku jovenkunaman kaq recuerdo saqriyta munayman panay. Kunanmi astawanqa qillqayta yachachiyta munashani. Sunqunkupi ch'ulla rimayllapas yuyaraq runakunaman. Hinapunin iñiyninchiskunamantapas, hampikunanchismantapas, mikhunanchiskunamantapas, pachamamanchispa kawsayninkumantapas, imayna runa kawsasqanchiskunamantapas, as ch'uyalla waqaychasqa yachaykuna ima kanman. Mayuyapaqtin qaqañitiqtin Lorenzoy. Mayuyapaqtin qaqañitiqtin Lorenzoy. Ankaslasoy wanchutarusayki Lorenzoy.